Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ парламенты сессийы ӕркастысты рарастгӕнӕн колонийы сӕвзӕргӕ уавӕрмӕ. Ӕмкуыст кӕнынады фарстатӕ. Фембӕлдысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты уӕлвӕткон уавӕрты министрӕдты минӕвӕрттӕ. Адӕмон инструментты оркестр айзӕлдӕн уӕд радон концерт. Абон нӕ парламенты депутаттӕ хорзыл банымадтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг пенсион страх кӕныны фӕдыл индивидуалон хыгъды системӕ. Уыдон ма тӕрхон кодтой нӕ юстицийы министрады рарастгӕнӕн колонийы сывзаргӕ уавӕрыл дӕр. Ӕдӕппӕтӕй депутаттӕ ӕркастысты цыппар фарстмӕ. Бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозтагундӕй бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Сессийы куысты депутаттӕ сразы сты ӕнӕмӕнг пенсион страх кӕныны хъуыддаджы индивидуалон хыгъды системӕйы законы проектимӕ. Уымӕн йӕ нысан у пенси райсынӕн страхгонд гоймӕгтӕн уавӕртӕ саразын. Ну, законопроект сам по себе достаточно важный. Он один из таких основных законопроектов в системе пенсионного фонда, пенсионного страхования. Включает в себя непосредственно индивидуальный учет и индивидуальную, можно сказать, ячейку в системе пенсионного фонда. То есть каждый из нас, который отчисляет в пенсионный фонд отчисления, они непосредственно будут учитываться уже персонально. То есть Афтӕ ма депутаттӕ бахастой фӕндон сӕрмагонд къамис саразыны тыххӕй, цӕмӕй уыдон сӕ хъус дарой паддзахадон арӕны делимитаци ӕмӕ демаркацийы куыстмӕ. Депутатты раныхӕсты фӕстӕ парламенты сӕрдар Тата фӕндон бахаста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолимӕ бахатын, цӕмӕй къамисы сконды уой куыд закъондӕттӕг, афтӕ ӕххӕстгӕнӕг органтӕ дӕр. Депутатты фылдӕр ацы хъуыдыимӕ сразы сты. Парламенты депутаттӕ ма ӕрныхас кодтой ахӕстоны цы ситуаци сывзӕрд, ууыл дӕр. Сӕрмагондӕй Тадтаты Алан радзырдта, уый къорд депутаттимӕ кӕй бабӕрӕг кодтой ахст адӕмы ӕмӕ ныхас кодтой семӕ. Уый фӕстӕ уагътой ӕмбырд барадхъахъхъӕнӕг органтимӕ ӕмӕ ӕрдзырдтой ацы проблемон фарстыл. Но мы договорились до того, что с Министерством юстиции и с МВД и со всеми, что перевели всех на западную сторону, где есть окна, свет, и кроме того, еще увеличить им еще на час время прогулки и выводить по две камеры на прогулку. Если раньше выводили одного человека, то сейчас выводили трех-четырех человек. Передача строгий режим еще пор, общий режим 12. Парламенты сӕрдар куыд банысан кодта, афтӕмӕй депутаттӕ ӕмӕ хицауад бацыдысты ахст адӕмы уавӕры, фӕлӕ уыдон уӕддӕр нӕ хӕрыны акци нӕ ӕрурӕдтой. Кӕронбӕттӕны Тадтаталан бахӕс кодта закъондӕттӕг закъондзинад ӕмӕ бынӕттон разамынды комитеты сӕргълӕууӕгӕн, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ аздахой лӕмбынӕг хъусдард. Гобоз Тагуындӕг Уызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд. Абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Паддзахадон Думӕйы арӕзт ӕрцыд кусӕгон къорд. Уыдон ӕрывналдзысты ӕмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсдзысты Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды фарстамӕ. Володин банысан кодта, зӕгъгӕ, кусӕгон къорды уӕнгтӕ хатдзӕгтӕ сараздзысты ӕрмӕстдӕр объективон факттӕй, архивон документтӕй ӕмӕ ӕрмӕджытӕй, ирон историкты куыстытӕй ӕмӕ уӕды азты периодикӕйы ӕмбырдгӕндтӕй. Политик ма загъта, ныфс сӕ кӕй ис, ацы хъуыддагӕн сын кӕй баххуыс кӕндзӕн Гуырдзыстон дӕр. Считаем правильным, чтобы рабочая группа привлекла и историков, привлекла тех, кто мог бы более конкретно пояснить эту ситуацию. Безусловно, будем запрашивать информацию и в Южной Осетии. Надеемся, что Грузия также со своей стороны окажет помощь и выстроит коммуникации при рассмотрении этого вопроса. Обвинение очень серьезное, должно базироваться, безусловно, на аргументации, на объективных событиях. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыдысты Луганскы Адӕмон Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ. Уазджыты йӕхимӕ райста нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министр. Уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Телиты Розайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министр йӕхимӕ райста Луганскы Адӕмон Республикӕйы коллегӕты Уӕлвӕткон уавӕрты министр Евгений Косоваловы сӕргълӕудӕй. Цоциты Азӕмӕт бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн сӕ ӕрцыды тыххӕй ӕмӕ загъта дарддӕры ӕмкуысты тыххӕй. Фембӕлды рӕстӕджы ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕрдзырдтой сӕ дарддӕры плӕнттыл, ӕркастысты уӕлвӕткон уавӕр ма ӕруадзын ӕмӕ йӕ ликвидацийы фӕдыл ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон бадзырды пункттӕм. Бадзырд бафыст ӕрцӕудзӕн сом. Министры указмӕ гӕсгӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министр Евгений Косовалов ӕмӕ Луганскы министрады департаменты директор Роман Кочетов хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйы майдан «За содружество». Я сейчас поздравляю. Служу народу Луганской Народной Республики. Евгений Косовалов Цоциты Азӕмӕты схорзӕхджын кодта Луганскы Адӕмон Республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрады майданӕй «За взаимодействие и содружество» ӕмӕ министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕзы та кадджын риуылдарӕн нысан «За заслуги». Нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрадыл 11 аз кӕй сӕххӕст, уый цытӕн Евгений Косовалов министрады къорд кусӕджы схорзӕхджын кодта Луганскы уӕлвӕткон уавӕрты министрады кады нысӕнттӕй. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон. Хӕлцадон продукттӕ байуӕрстой Знауыры районы арӕнгӕрон хъӕуты цӕрджытӕн. Уыдон ахӕм ӕххуыс ацы аз президенты номӕй исынц ныр дыккаг хатт. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Знауыры районы арӕнгӕрон хъӕуты цӕрджытӕн президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй байуӕрстой хӕлцадон продукттӕ цад, сӕкӕр ӕмӕ зети. Хӕлцадон продукттӕ баластой цады бынбал, Тамет, Эхкалец, Делис ӕмӕ Лопаны хъӕуты цӕрджытӕн. Знауыры районы депутат Икъоты Виталий банысан кодта, развӕлгъау арӕзт кӕй ӕрцыдысты номхыгъдтӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ продукттӕ дихгонд ӕрцыдысты. Стыр бузныг зӕгъӕм нӕ хицауадӕн, сӕрмагондӕй президентӕн, Уынын, адӕм кӕй сыл тыхсы йӕ хицауад, ноджы ма бирӕ адӕм дӕр тыхсы, мӕнӕ ацы ӕндыгъд уавӕр кӕй сӕвзӕрди, уый фӕстӕ адӕм дӕр ӕй рахатыдысты, хицауад семӕ кӕй ис. Мӕ сӕ ныфс фӕхуыздӕр и, сӕ настроени дӕр хуыздӕр у. Дарддӕр дӕр нӕ ныфс и, адӕмӕн кӕй ноджыдӕр ӕххуыс, хъусдард дӕр сӕм кӕй Балтайы хъӕууон администрацимӕ цы хъӕутӕ хауы, уыдоны ма баззад 100 хӕдзары. Уыдонӕн ахӕм лӕвар райсын ӕхсызгон хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ сӕм сӕ хъӕутӕм хӕстӕг нӕй хӕлцадон дуканитӕ ӕмӕ сӕ бахъӕуы Цхинвалмӕ кӕнӕ та районмӕ ныццӕуын, ӕмӕ ахӕм фадат дӕр алкӕмӕн нӕй. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын многодетный бинонтӕ дӕр бирӕ исӕм. Стӕй нын ахӕм стыр мыздтӕ дӕр нӕй, цӕмӕй зымӕгмӕ нӕхи босӕттӕ кӕнӕм, ссадӕй иуӕй фӕндӕгтӕ дӕр нӕ вӕййӕм бонтыл. Мӕнӕн стыр ӕххуыс у. Стыр бузныг стӕм ацы продукттӕн кӕй ластой тыххӕй. Бузныг зӕгъӕм нӕ президентӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ хъус кӕй дӕр мах фӕстӕтхъӕустӕм. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмӕн нӕй фадат ӕмӕ ху машинӕ нӕй. Бирӕтӕ дзы ис, кусгӕ дӕр нӕ кӕнынц, сӕ пенсийы капеччытӕй сӕрынц. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн гыццыл ӕххуыс дӕр ӕххуыс у. Цънелисмӕ ӕхсӕнадон автотранспорт цӕуы ӕрмӕстдӕр къуыри иу хатт, ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕн ӕрласы цы хӕлцадон продукттӕ фӕзаказ кӕнынц, уыдон. Хъӕуы цӕрджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сӕм хицауады рдыгӕй ис ӕмбӕлон хъусдард. Ацы хъӕуты цӕрджытӕ ма банысан кодтой, зӕгъгӕ сын ахӕм ӕххуыс хицауад ацы аз бакодта дыккаг хатт. Зынтӕй сӕрам ӕмӕ нӕдӕр магазин, нӕдӕр ницы тыхсӕм хъӕубӕстӕ. Тынг тарстыстӕм, уже гуырдзиӕгтӕ блокпост куы сӕвӕрдтой Тъалкъысӕры, тынг фӕтарстыстӕм. Ӕнӕхъӕн хсӕв тракторы гуыз-гуыз ссыди, хъӕуы мидӕг сӕ хъӕлӕба дӕр ссыди, ма тарстыстӕм, хабар уыси, уай. Оттаты Алена Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарима, информацион рауагъд абон. Кӕсӕг-Балхъарӕй ӕрласгӕ хӕрзгъӕд фӕткъуытӕ горӕты сабидӕттӕн балӕвар кодта нӕ республикӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг. Уымӕн сӕ уырдыгӕй ӕрырвыста йӕ ӕввахс хӕлар амалиуӕггӕнӕг. Ахӕм хорз лӕварӕй райгондӕй баззадысты сабидӕтты сӕргълӕуджытӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Нӕ республикӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕджы хъӕппӕрисӕй радон хатт организаци ӕрцыд хӕрзаудӕн акци. Уый фӕстиуӕгӕн нӕ горӕты сабидӕттӕн байуӕрстой дыргътӕ Кӕсӕг-Балхъары амалиуӕггӕнӕджы дыргъдонӕй, кӕцыйы бафӕндыд нӕ республикӕйы сабитӕн хӕрзад фӕткъуытӕ раттын. Горӕт Цхинвалы администрацийы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Лолаты Жанна йӕхи рады бузныг загъта амалиуӕггӕнджытӕн, кӕцытӕ се ркӕнгӕ тыллӕгӕй раттынц ахуырадон уагдӕттӕн дӕр. Я благодарна нашим благотворителям, которые помнят и помогают детям. Это отборные фрукты, привезенные бесплатно. для наших детей. Прокуроры инициативӕйы фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты къахдзоныгъты федерацийы уӕнгтӕ сӕ президент Тедеты Лериимӕ. У нас какая идея? Мы на автошаме бог сканам сорвать яблоки. В прошлом году, конечно, мы пока не могли определиться, куда их сдавать, масса интернет масса там. Мӕ тоже ахӕм решение рахастон, что горӕтӕн ис васинос садика, интернаттӕн исмӕ урожай нӕ усудис. Фӕлӕ сӕ по ящику мы сейчас смешались, они разные, разные сорта делаем, будем схача кодтам, мӕнӕ алы садики дӕр по одну ящик будем раздавать. Плохо, конечно, что по одному ящику, но хотя бы так. Это нам очень приятно делать, и с удовольствием мы это делаем. Хӕрзаудӕн акцийы хайадисджытӕ ма куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ ацы Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы дыргъты тыллӕг уыд мӕгуырау, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт республикӕйы сабидӕттӕн фӕткъуытӕй балӕггад кӕныны фадат нӕ фӕуыдзӕн, фӕлӕ та ахӕм акци уагъд ӕрцӕудзӕн фидӕн маз дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Хӕрзаудӕн ӕххуыс та Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзарӕн бакодта не мбӕстаг Джиоты Феликс. Уый ныр дыккаг аз йӕ мыддон ӕркӕнгӕ мыдӕй фӕхай кӕны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ ныр дыккаг аз райстой лӕварӕн хӕрзад мыд нӕ горӕты цӕрӕг Джиоты Феликсӕй. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй мыд ӕрмӕст адджын хӕринаг нӕу, фӕлӕ фыццаджыдӕр бӕрӕг у йӕ хосгӕнӕн миниуджытӕй. Ахуыргӕнӕн уагдоны хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ коллектив ахӕм лӕвӕрттӕ ӕмӕ фыццаджыдӕр та хъусдардӕй баззадысты стыр райгондӕй. Хотелось бы поблагодарить Джоева Феликса за оказанную помощь. Не первый раз он оказывает помощь Ленингорскому детскому дому, привозит нам урожай своего меда каждый год. И, конечно же, детям это и для здоровья полезно даем детям. Гӕбӕраты Дзерассӕ куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы хицауад амалиуӕггӕнджытӕ стӕй хуымӕтӕг цӕрджытӕ ацы ахуыргӕнӕн уагдонмӕ дарынц стыр хъусдард. Конечно, нам оказывают помощь. Недавно нам подарили яблоки тоже. Кто как может, видимо, все стараются, и предприниматели нам помогают, и отдельные частные лица тоже помогают. Но вот сегодняшний подарок мы, конечно же, все очень обрадовались, потому что сладкой жизни нам всем, будем кушать мед. Джиоты Феликс мыддарыны куыст кӕны 40 азы дӕргъы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йын мыд кӕддӕр баххуыс кодта йе нӕниздзинадӕн ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы хъуыддагыл фӕхӕст ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ныртӕккӕ дары дыууын чыргъӕды бӕрц. Иумӕ сӕзӕмӕн усу ӕмӕ нымана мыд гӕстӕй сӕ фылдӕр вӕччен дӕсӕй дыууӕ зоны ӕрмӕстдӕр мыдмӕ самтели гуырзагъауи дӕр. Мыддарды продукттӕ сты мыдыбынджытӕн 11 хуызы. Мӕджы дӕс алы мыдгӕсмӕ дӕр и, фӕлӕ нӕ зонӕм, куыд сӕ исын хъӕуы. Мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ сахуыр кӕной, цӕмӕй йӕ базоной. Кӕд ӕмӕ ацы аз мыды тыллӕг бирӕ нӕ райста, уӕддӕр ссардта фадат, цӕмӕй дзы Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн хай радта. Мӕнӕн ис дзӕбӕх ӕмкусӕг Гӕбӕраты Родион Федоры фырт. Мӕ ныхас рыппӕрстам, мӕ мӕн фӕндыди зӕгъын, зӕн детсадмӕ мӕ ай бахъуыды кодтам, адӕм дӕр детсад сӕмӕ ӕримӕдам Ленингормӕ асӕмундам мӕ сидзӕртӕ бирӕ и. Мын ӕхсызгон уыди, Родион Федоры фырт мын афтӕ кӕй загъта, мӕ фаронӕй райдыдтам аскъуыддаг. Мӕн фылдӕр уый тыххӕй фӕнды, цӕмӕй рапарахат уа мӕ джис ахӕмтӕ кӕсытӕн сӕ бон у кӕстӕ исынч афӕзы мидӕг тъоммӕрдӕг мед. Мӕ баххуыс кӕной мӕгуыр сывӕллӕттӕн, мӕнӕ салмастӕр тӕмӕссӕр сывӕллоны сты мӕ сӕ сыхъӕу, сассӕ хъӕу. Уый та хос у. Хорз хъуыддаг аразын ӕвӕрццаг ӕнкъарӕнтӕ ӕвзарын кӕны ӕрмӕст кӕмӕн аразыс, уымӕн нӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр дӕхицӕн, зӕгъы Джиоты Феликс. Хорз хъуыддаг кӕддӕриддӕр у бафӕзминаг. Цоциты Фатимӕ Харебаты Арнольд информацийы рауагъд абон. Нӕхи Къоста ахӕм номимӕ паддзахадон телерадиокомпани Ир уадзы ног проект ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 160 азы юбилеймӕ. Программӕ хайад исынц ӕхсӕнад ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, афтӕ ма политикон архайджытӕ дӕр. Уыдон кӕсдзысты ирон гениалон поэты фыст уацмыстӕ. Проекты автор у Хъоцыты Сергей. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхснырфӕй нуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг, Кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх, Кӕй фӕндыр ныццӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, Чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй, Фӕлост у мӕ саузӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстысыгӕй, Ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Адӕмон инструментты паддзахадон оркестр айзӕлд равдыста радон концерт. Ирон националон ӕмӕ фӕсарӕйнаг музыкӕйы зӕлтӕ хъуыстысты сценӕ. Концерты хайадисджыты стыр арӕхстдзинад ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ ныууагъта хорз тӕлмӕнтӕ. Уыдоны хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд адӕмон инструментты паддзахадон оркестр «Айзӕлд-ы концерт». Концертмӕ ӕрбацыд тынг бирӕ адӕм. Уыдон ам байхъуыстой куыд националон зарджытӕ ӕмӕ музыкӕмӕ, афтӕ фӕсарӕйнаг композиторты уацмыстӕм дӕр. Оркестрӕн къухдариуӕгад кӕны Хуссар Ирыстоны сгуыхт дирижер Уалыты Нинӕ. Уый фыст музыкалон уацмыс «Вгарах» бавдыст ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон преми райсынмӕ. Концерты уыдысты паддзахадон хорзӕхтӕ дӕттыны къамисы уӕнгтӕ дӕр. Уымӕй дарддӕр ма айзӕлд сӕххӕст кодта Уалыты Нинӕйы ӕндӕр уацмыстӕ дӕр. Оркестры музыкантты репертуар азӕй-азмӕ кӕны хъӕзныгдӕр. Коллективы стыр куысты фӕстиуӕгӕн концерты рӕстӕджы фыццаг хатт айхъуыстысты скрипкӕ, бас-гитара ӕмӕ ӕндӕр музыкалон инструментты зӕлтӕ. Ахӕм аранжировкӕйы фӕрцы националон мотив райхъуыст нырыккон хуызы. Концерты рӕстӕджы ныхасы бар лӕвӕрд ӕрцыд университеты ректор Тедеты Вадимӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Уалыты Нинаимӕ бафыста контракт ӕмӕ ныр университеты телеуынынадӕн бар уыдзӕн уый музыкалон уацмыстӕй пайда кӕнын. У нас была проблема, когда мы вышли уже на цифровой формат вещания, то у нас была проблема, там нам сказали прямо, что те мелодии, которые мы будем использовать в заставках, вообще в наших телевизионных материалах, чтобы у нас на них, на всех были авторские права. Концерты фӕуды Уалыты Нина бузныджы ныхӕстӕ загъта концертмӕ ӕрбацӕуджытӕн. Гобозты Агуындӕ, Цуциты Марьяна, Кокойты Александр, информацион рауагъд. Абон. Нӕ республикӕйы футболон командӕ Барсалан хайад райста Анапа ӕмӕ Адлеры уагъдцӕг ерысты. Ӕвзонг футболисттӕн уыд хорз ӕнтыст. Уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ӕвзонг футболистты командӕ Барсалан ссис Анапӕйы уагъдцӕуӕг ӕрвылазон турнир Кубок Спартака-йы уӕлахиздзау. Ерысты хайад райстой 12 командӕйы Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕй. Хуссарирыстойнаг футболисттӕ акодтой ӕхсӕз хъазты ӕмӕ алы фембӕлды дӕр цыд карз спортивон тох. Нӕ спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ фидар удыхъӕд. Афтӕмӕй фӕуӕлахиз сты фондз хъазты ӕмӕ иу фембӕлд та фӕцис ӕмдыхӕй. Кубок Спартака рамбулгӕ нӕ командӕйы фӕхуыдтой ӕндӕр ерыстӕм. Ныр та Адлермӕ сӕрдыгон фестиваль Кубок планеты чемпионовмӕ. Ам Барсалан ерыс кодта аст командӕимӕ. Серебряные призеры турнира команд 2010 года рождения. Команда Барсалан, город Цхинвал! Нӕ футболисттӕ фыццаг хатт райстой хайад ахӕм ерыстӕ, уымӕ гӕсгӕ сын ам ӕнтыстджынӕй сӕхи равдисынӕн не сфаг фӕлтӕрддзинад. Авд кодтам иу нича, фондз рамбылдтам ма и фембылдыстӕм. Нӕ дыккаг бынат райстам. Баххуыс нын кодтой. Президент Анатолий Ильичмӕ, депутат седьмого созыва Ацамаз Хсарович. Ӕвзонг футболисттӕ турниртӕй рыздӕхтысты ирд тӕлмӕнтимӕ. Нӕ соперниктӕ цъус лӕбидар сты, фӕлӕ сӕ алкӕцы хъазт дӕр рамбылдтам. Иннӕ турниры та дыккаг бачахстам, уым та нормалитӕ уыдысты цъус тыхджындӕртӕ. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ис хорз фидӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон фӕуӕлахизмӕ стыр тырнындзинад ӕвдисынц алы тренировкӕйы дӕр. Ӕмӕ сын уавӕр куыд уа, афтӕмӕй цӕудзысты Уӕрӕсейы турнирты хайад райсынмӕ. Тедеты Роза, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ у цыппӕрӕм октябры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы 8. Дзауы районы ирд боныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы 8. Къуайсайы дӕр ирд боныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы 11. Ленингоры районы ирд боныгъӕд бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 12. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр ирд боныгъӕд бонӕй 22 ӕмӕ ӕхсӕвы та 9 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.